seminari vaatasime, et seda registeri seal tundu. Suu lahtis, et vettik oli siks, kes meil on täna. Sinisesse nurka! Tuleb veel kaugama kui eelmine mees. Leilust! Martina Stanius! Tema arvel 26 fighti, 21 võitu ja nendest 11 knockouti ja ainult 5 kaotust. Rustam Gurbanov! Hei! Kullise! Kull lausa!
Kõik!
Thank you.
ekstra matš või loevad kohtunikud selle matši lõppenuks. See selgub kohe. Meie ergutame, ergutame, sest võib-olla nad peavad veel midagi tegema. Ja mis on, tuleb ekstra laud! Gracias.
selle matši võitja kuulutab välja Eesti muusika elavlegend, kõigele tuntud arvastatud Hendrik Sal-Salve! Daamid ja härrad! Hoida! Punktis omaga 3-0 on võidu auga välja teeninud kauge külaline Martin Astani!